Nang thow cho? Who are you? Who are you spiritually? Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou rui na, ai Ravguangc nac sw the twmei than thik thikmei chabuan guay nangniw thay tha? Poubauhmei Ravguangc khou ngangloumei maansei na tw rui na, mouc kaw kumna, eagle ruai kumna, sam ku ngam puni e. Eagle mou kumna lungning ding o. God has given us strength. God has given us wisdom. God has given us power. With God, everything is possible. Ai rui na nzianmei, mi tuang phuamling tuang member kathui, kadai swna, mi tuang phuamling RBCC Centre Church tuang chabuan guay, kumna twna, kabam baih baih thangc rui na guanglouna bammei member guay, aniu rui chakhwang swbiu rapmei, asei aniu pang khou guanglouna bammei MLA, akhatni aniu tuang MCS officer, aniu khang exhortation tii kanmei, kazanc sa lak khe, hiniu guay. Kumna baihbaihmei pastor nunc, heikumna nzianmei puipu, meic mathiuna, kumna kadai swna, kahu suangna, mi tuang youth tuang ministry ta kapuanglou kamei worker guay, hiniu guay ruh khou, nangniw kathuicna ruh khou, ringhpouc tuang nganv makmei suaihiam zauzian tei tiiloumei sw kandiu twmei hei, neihlamei tuang suaihiam lat hei, Kaipouc Jisu Khrista zaeng khou rui na kau ndauh pui tuang e. Kumna sei hei, aniu guay rui na, heikumna kariu pi ganv khou, gaychamv hei katitna sini randauhlou khang, ata ni kawlou pui zaeng khou rui, ningtowlou pui zaeng khou rui na, ningtow thaymei, taanv phi thaymei twna sa ni the. Gay karuhmei, heikummei lungning phungna bammei, church tuang leadership, youth tuang leadership, nangniw guay ruh khou ni suaihiam nai e, nangniw ruh khou mbu laymei suaihiam tei guangmei sw diu twmei hei, heikumna sa towlou ni pi tuang the. Kumna sei hei, aniu guay rui na thayna bam e, chabuan tuang ganv kahak khou hei, aniu guay hei, tabui tuang taanv ta nina cho twmei hei, aniu khou, heikumhmei tuang kheiliak khou lungc o, heikumhmei tuang kheiliak khou lungc o, heikumhmei tuang ta sw rio, heikumhmei hei sw o twmei hei, aniu khang taanv gay makmei, taw ntaw, current hot topic twna takeina bammei, issue ni mpeyna hot swna takeina bammei tuang issue, heimei lam khou aniu tuang exhortation ganv khou, aniu tuang officer rui na salou kan the. Mi ruh katei ai rui na sa kaluaina kumna sa dat lak khe. Kumna chut ki thu sei aniu basic swmei tuang lat bam hei, katitna ai rui na aniu tuang root ti hei zauc dat khang, aniu tuang maankui heimei ti hei thay khang, sei guang bammei kadai swna chabuan guay khou mi hei sa towlou ni pi tuang the. Kumna nthanmei Ravguangc tuang latkaeng reyliangmei khou akhatna pa pat dat khou, mi kiu thu, Hebrew chapter 3, verse 1. Hebrew, book of Hebrew, chapter 3, verse 1. Kumna sa e, Therefore, holy brothers, kumna sa e, kumna zaeng khou rui na, nthanmei swna puna thiu, who share in the heavenly calling. Tingkauh rui na nang ta ata kawmei khou, kadam phangmei nunc, fix your thought on Jesus. Nangniw tuang lungning ta Poubauhmei Jisu khou, mi khou tei tunna lou o, mi khou tei ndunna kadai makna lou o. The apostle and high priest, aniu tuang apostle swloumei, akhatni aniu khang amu daihmei swmei Khrista Jisu khou hei nangniw mik tunna zauc o. Whom we confess, aniu ni kata aniu kaipouc the twna kawdauh bammei tuang the. He was faithful to the one who appointed him, just as Moses was faithful in all God's house. Hei khou hei aniu kasa tow kamei, lwmnuhmei, Ringhpouc khou lwmnuhmei. Moses ruina Ringhpouc kakhou, Ravguangc kai khou lwmnuhmei sw kanmei kumna, sw kanmeipu Kaipouc Khrista ti hei nangniw mik twnna, nangniw lungning tuang, mei tuang central point of attraction heimei lou o twmei tuang lat bammei salou the. Mata khatna aniu Ringhpouc khou aniu pi bung kuailou tei huayney khou, hymdaihmei Ravguangc, ravguayna Ravguangc, guangc guayna Guangc, kaipouc na Kaipouc, guanglouna bammei chabuan guay ti hei nang rui nzian e. Heikumna Poubauhmei, guanglouna bammei puipu meic mathiumei ti hei nang rui nzian e. Kummei zaeng khou rui Poubauhmei sei hei nang ruina kahawmei lat piu lana lungc kei mak nuh mak tuang kahawmei tuang lat tei, Poubauhmei Ravguangc, nang tuang nthanmei Bumaengh ruina lui makmei ati hei sinsw lana sa patlouna ro. Ai kahak e Poubauhmei, nang ma khou amanlou ni e. Nang kahak swna meic kathuicna ruina Poubauhmei phaeng howmei sw kan diu. Kahow mak rui luaimei nganv, Kaipouc Jisu zanc hymdaih diu. Amen. Mi tuang question kahak hei than lana, aniu bangbi ta, aniu kasui zauc khou twmei sa nimei tuang the. Nang thow cho? Who are you? Nang thow cho twmei tuang question na. Aniu hei ganv khat, meic thay makmei ganv khat ta, souriu pui kang khou, nang thow cho twmei aniu than e. Nang thow cho twpui ganv khou, mbaanv tuang panty tuang swna thu, nang zanc nang sa puni, nang pui nang pu zanc nang sa puni, nang nam nang dih zanc nang sa puni e. Hei hei, kalam thu, mi tei aniu samei na ramna, aniu tuang document kathuicna ni khou ni, hy ni, hyna, aniu guaymei tei sinswna bam tuang the. Kum the. Hei tei thu aniu thay the, sin ni sinswna bam the. Heikumna sei hei, aniu thukna zauc nimei thu, who are you spiritually? Bumaengh biak thangc thu nang thow dai? Hei the. What kind of person are you spiritually? Bumaengh khou nang thow dai? Sa samna sa kai ru khou, nang hei Ravguangc na ling kiu sw tha? Hei the. Are you truly a child of God? Heimei Ravguangc na sw tha? Twmei hei aniu katitna makum mak makna zauc khou, nang Ravguangc na sw the twmei, Jisu Khrista khou lwmloumei paan khou ruina, ai Ravguangc na sw the twmei than thik thikmei chabuan guay nangniw thay tha? Mi thay mak ge tei thu, nang thow cho twmei hei, kandih ram khou na, manuhmei pumc khou na, nang pui nang pu zanc thaymei, nang zanc thaymei, nang riang nang ruai, nang champan nunc guay zanc thaymei heimei rui thu, tingkauh ta nuhpui tuang taanv na mak ge mei thu. Hei thu, mbaanv ram khou, heikumna, amanlou du nimei tuang luan de. Tingsaengzaeng, tingsaengzaeng bam nimei tuang, aniu khang everlasting life, tingsaengzaeng tuang panty khou, aniu ruina sinsw nimei, mei tuang di khou tei aniu zauc ta kang kage nai e. Mi hei, aniu kakhi kaibi kang khou, nang hei thow cho hei the. Nang hei Ravguangc na ling kiu sw tha? Are you truly a child of God by faith in and through Jesus Christ? Jisu Khrista khou lwmmei paan rui, Jisu Khrista khou nang kaipouc, nang Ravguangc twna kakhou nang ngangloumei paan khou rui, nang Ravguangc na di the, ringhmei laatow the, tingsaengzaeng amaan dat makmei panty khou laatow the twmei khou e, nang settle swna bam tuang di tha hei e. Meic kum mak ge tuang na the thu, asei, aniu ruina sa bammei, khui hilou bammei, mount up as eagles. Eagle khou ruai kumna, nang samku khang twmei tuang, nang tuang aim azuh nai bam sini, guang tang ni tu mak ge. Kalam kiu thu, nthanmei lat asei hei, Isaiah chapter 40 tuang verse 31 khou hylouna bammei tuang puat hei, hei mi hei Poubauhmei khou mouc kau kumna sam ku nimei twmei hei thow cho tui the, Ravguangc khou ngangloumei ta kau e. Poubauhmei Ravguangc khou ngangloumei maansei na tw rui na, mouc kau kumna, eagle rui kumna sam ku ngam puni e. Taanc bammei taanv duan guay hei, theikum tei kasuang, seikum rui hian, seikum rui khang suang, nkun rui hian twna mathang mathang, chabuan tuang simrui taanv khou, chabuan tuang ministry khou hei, heikumna ku khang, chabuan ran ta ram mak ge, ganv thauna ni de, kumna ku khit, ku khitna ku ni tu tei tho, tu tuang e, katuang idea tei. Mi tei kum ku ni tu tei tho, Poubauhmei khou nganglou nina de tu e. Poubauhmei khou ngangloumei tw bammei hei tabui ta cho twna zauc lwmna aniu zauc guang dat pui kang khou hei, those who are truly God's children, Ravguangc na ling sw kamei nunc na rui na ringhpouc khou nganglou pui tuang de, ngang ni nganglou ngam khang de tw tuang e si. Hei the sei aniu rui na thukmei sei zauc nimei hei, aniu hei ku khou twmei tuang the. Ku pouc guay ni, kumei twmei hei, kaimei twmei hei sa mak ge. Kaniw rui na suaihiam tii pui kang khou, tukumna suaihiam tii bo. Nang pu nang pou khang suang hian thuayna ku thu de. Kapou khang suang thuay, kapu khang suang thuay, kapui, kapei, kapui, hei nunc guay khang suang thuay hianna, ku khit, ku khitna, nang hei nang hymdaihna lungc thu de twmei hei tuang suaihiammei tii pui tuang e. Hei tuang suaihiam khou azuh tiilouna bam khwan sini, mei tei mbaanv ram khou ranvsi de nang ana taanv azuh hei taanc bam khwan sini na, sw khammei, sw thingmei azuh nai e twna karadaw aniu exhortation ganv khou sa kamei tei hei ti nai e. Kum zaeng hei guay ta ta tei akai rui na press down, nim mana, control sw rana hei guayna ta tei kumna twna aniu guay sam ku khang e. Ku khit khit khang ku khang e. Nthiammei guay ta bapinlou lou du rana, akhatni nimbinlou du rana, thinglou du rana, aniu guay hei ringhpouc le twna ku khang de. Nang raanv araanv ta rui na ku ngammei tuang khat sina mak ge. Heikumna mei tuang, ku namei tuang luan kahak khou hei, asei hei, ringhpouc khou ngangloumei, they that wait upon the Lord, sa, waiting upon the Lord, Ravguangc khou khwanmei, akai tu direct translation sw e tei, Ravguangc khou khwanna bammei sa tu, Ravguangc rui talou puni de twna tan tat makna, baanv sui lana heikumna dungc bam khang hamh mak ge. Baanv sui lana rey reyna bam khang hamh mak ge. Mei ta ti hamh mak ge. Wait on the Lord. Ravguangc khou ngangloumei tw tuang de. Ravguangc khou nganglou pw khou tabui cho? Taanvmei taanv kathuina khou ringhpouc rui taanc chammei, Khrista Jisu le twna ramh katana khou lairik cham ni, katuang ngamv, katuang ningting tei nei pat lana, kakhou rui laa lana cham khang, taanv taanv ni, ringhpouc tuang ningting tak tei laa lana, ngamv tei laa lana taanv khang. Heikumna taanv than akhat taanv ni pi tuang nai puni, kakhou than lana, what shall I do? Mei lam khou ringhpouc ai tabui sw khou tu, now kau nimei ni, Poubauhmei, meipui ti hei, hamhmei tei mi nimei ni, meipu ti hei, atuang tam panty tuang khampui khampu sw nuh ni bo twmei tei kakhi lana, kakhou rui than thiak thiakmei tei thay bi kan khou, taanv ta tat gut khang twmei tuang biak tu ti e sei hei, ringhpouc khou ngangloumei tw bammei hei. Kabam kazi thay makna, aniu khwanna Ravguangc tuang taanv talou puni de twna khwanmei ta tei hamh mak ge. Kumna ringhpouc khou nganglou e tw ti tho, sa e, they that wait upon the Lord. Hei khou kumna sa e si, they that wait upon the Lord. Kumna sa e. Heikumna, shall renew their strength. Kaniw tuang pumtan tei tii kathatlou puni. Pumtan tei tiilou puni the, tii kathatlou puni the. Kumna sa e, kumna, na, they will soar on wings like eagles. Eagle mouc kau kumna sam kaliam kau khou puni the, kum sa e. Kumna, they will run, kaniw pak puni, and not grow weary. Khat simei ta ryanra lak ge. They will walk, kaniw rui na suaina zaeng tat puni, and not be faint. Khoutei azin riuna tak kei lak ge. Hei kumna sa tuang the. Hei the, kumna zaeng khou rui na, ringhpouc rui kahaw bammei hei, asei, arammei, aniu tuang RBCC chabuan guay, sei hei Silver Jubilee sw lana, aniu rana makum dat lana, tabui tuang thiak khou mbuna aniu ku nuh puni bo, tabui tuang thiak khou aniu guay hei theikum ti khang suang, tat kamei ganv khang suang mbuna ku nuh puni bo twmei tuang zauc pui kang khou, asei program committee rui zauc pui kang khou, heimei hei mouc kau kumna kaliam thau mak nuh mak khe tw tuang e. Jati baih baihmei khang suang sini, aniu khang kage nai chuimei, gaeng chuimei tuang para e mi hei. Baih baihmei jati nunc guay rui na, mbuna, lairik sw thaymei khou ni, hei khou tw rui na officer nunc guay ni, hei khou tw rui na medical line khou puni, technical line khou puni, scientist khou ni, philosophy khou puni, mathang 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 hei aniu khang suang hian tap tamna kuna bam e. Hei the, kuna bam the. Kummei tuang na the thu aniu hei tha, aniu khang mpeyna kage nai the. Aniu thu sam ku mak nuh mak khe. Chumna tat pin hamh mak a, sam tat mak nuh mak khe, sam kau ku mak nuh mak khe tw tuang e. Hei hei, mouc kau twna ni sa e, aniu eagle ti hei. Mi eagle rui tuang, mi tuang pumtan tei tabui khou nganglou tu cho, rav ta sa kan the. Eagle rui tuang pumtan hei kaimei khou, mpuan khou nganglou e tu e. Mpuan na liu guang e tuang nai the. Kamei thu kahiu kang tei lam ting palana, mei khou tei tina kum kalung bam tuang de kala makna, puan tw rui na, puan luan ta zauc rui na kamei kumna kaliamna ta re tw sa e. Mi kahak tei kumna, aniu lwmmei nac nunc guay ni, Jisu Khrista ta kaipouc chat laaloumei maansei guay ni, aniu guay ni, ringhpouc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ngamv khou tei, Bumaengh Nthanmei tuang puan khou tei, aniu guay nganglou rui na, aniu sam kau ku khang de tw tuang e. Aniu hei mbuna Ravguangc tuang siamruai taanv e, taanc gutnamei khou tei heikumna mbuna ku khang de twmei tuang e se. Heikumna mi eagle rui kahak hei, mi kahak hei, gaymei akhat nai e. Kakhou hei characteristics akhat arana sa towlou dat nimei khat nai e. Mi kiu thu, kamei hei khat sini, kamei hei agam agana, hei khou tw rui na, kamei hei swdin swza mak ge tu e. Kapanty khou, kapanty khou, kanow kaganv sap ta tei kakui kadui baihmei ta kamei agam agana, akhatni lungning mpeyna ruang phangmei tei mak e. Kakui akhat ta tei kadui, akhat rui na kapanty tuang pam di the. Hei the. One male and one female ni, husband and wife. Hei tei, for life. Panty khang di the tei. Eagle rui akhat how rap khou, eagle rui kui tei rui na, hei, eagle rui mei kadui pu daeng tu tei, heikumna khat daeng khou paklou, khat daeng paklou tw mak e tu e. They know each other. You are for me in my life, for life. Apanty khang nang hei atuang duangda tei the de, atuang partner di the de, twna kaneimei hei khat sa lungning pipi papa da mak khe. Lungning ding tuang. Heikumna twna mpeyna committed sw tuang. Eagle ha. Heikumna zaeng khou rui na, aniu ti ni eagle mou kum mou tu tuang e si si. Eagle mou kumna lungning ding o. Eagle mou kumna, hei hei, now nei now thumh, zin za zana, heikumna sw tat pei za tei kum sw riu, agam riu, tuang e si. Tiki thu, lwmnuhmei twna panty khang sw o twmei tuang ni hei ni kumna eagle ruai tuang characteristics akhat hei, heikumna nai e. Kummei zaeng khou rui nzianmei guay, sei hei aniu guay question tei daw chuyna daw khou, thow cho nang hei? Ringhpouc hu khou nang thow cho? Chumna na worship sw khang duangda swna guangmei maansei nunc ni, chumna ganv khat rui na guang o sa pui zaeng khou rui na Ravguangc tuang kalummei tuang taanv taanc bam tu ni, Christian tuang ministry kazauh tu bammei hei, ai apammei ganv khat rui na sa pui zaeng khou ai tat bam tuang di tu tuang ni, mpeyna nai nuh e. Tiki Ringhpouc rui aniu ti samei thu, nang kahak hei Ravguangc nac sw cho, sw bak cho twmei check sw rey o tuang se. Nang Ravguangc nac swmei tuang nai tei, right there, maankui ki thu Ravguangc khou zangcloumei, Ravguangc nac swmei, Ravguangc tuang characteristics tei aniu khou naimei, Ravguangc tuang nature tei, Khrista Jisu tuang nature tei aniu khou nailoumei, mei tei tei Ravguangc nac sw tuang e. Aniu paap raguay hei Jisu Khrista rui cross khou theicloumei paan khou rui na kuaklou the tw sa e, mei tei khou akhang the twna nang ai lwmlou puimei, mei lwmloumei paan khou rui na Ringhpouc kahak ti hei atuang nzianmei pu di the, apu di the, ai kana di the twmei tuang relationship hei, father children relationship hei, father child relationship hei, mi nang chabuan kathuicna nang mi nai rey mak nuh mak ge tw tuang e se. Moukauh kumna samku ni tu tei thu, mi nai rey mak nuh mak ge. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang pumtan rui na nang khou guang lungclou mak nuh mak ge. Mei tei guang lungclou kan the tuang na tei thu, nang kakhou surrender sw tho. Wait on him means surrender to his will. Kamei ningmei khou tei nang surrender sw tho tw tuang e se. Kum ne tuang na tei thu, nang rui moukauh kumna kaliam ku ngam puni the. They shall soar up with wings as eagles. Eagle mou kumna mount up tw khou hylou e. Mount up hei sa e, soar up, fly up. Hei ni guay khatna de. Heimei hei, heikumna nang ku nuh tuang the twna heikumna sa e. Kum thena, ntaw thu aniu guay thaylou khou, ai lwm gay e, nang Jisu Khrista khou puan thanmei Christian akhat khwang de the twmei ai lwm e. Kum mak ge tuang na tei thu, Jisu khou lwmlouna lunghlaimei akhatni kaling Ravguangc nac swmei tei sw mak ge tuang na tei thu, asei kahak hei Poubauhmei pam khou gut rey nin de. Kum mak ge tuang na tei thu, aniu chabuan na zumei hei eagle mou kumna samku cham nimei tei, ganv khat kaneina samku tei thu twmei khang nuh nina cho? Aniu chabuan khou bam bammei guayna, meic zumei, without a single individual left out, everyone is expected to soar up with wings like eagle in and through the power of the Holy Spirit. Bumaengh Nthanmei paan khou rui kumna aniu samku khang kage naina si. Heimei khang ti e. Hei zaeng rui meic kathuicna Poubauhmei Jisu Khrista ta akaipouc e, Ravguangc e twmei laarou rey mak nuh mak ge. Mi laarou rap twmei ganv khou, Nthanmei Bumaengh nang khou tiiloumei tw rui, nang ta tei khalou puni the. Ntaw ma sw zauc ni the. Atuang plan, program akhat nai the. Ai ku puni the. Ai sw ni the. Kamei rui na eagle moukauh kumna samku ngam tho twna sa bi zaeng khou rui, ai samku khang sw ni the. Tw ni tuang e, tw tuang e nzianmei guay. Okay. Heikumna aniu hei makum pi ganv khou, maansei gaymei rui na samku ngam mak bammei kasaek nai e. Tabui zaeng khou rui cho tei the. Aniu hei wrong thinking, meic lungning ku hamh makmei ta kakhanna bammei, guang tangc nimei ta sini, guang tangc ngam pwlak e twna, nang rana khou ngangloumei, depending on your own self, nang khou na ngangloumei, heimei rui na mi nai khatni tei thu, nang hei samku ngammei tw ra mak ge. Bumaengh Nthanmei rui na nang ta khalou ni the tw bam the. Bumaengh Nthanmei rui khalou ni the tw bam the. Ngang ta, with God, everything is possible. Nothing is impossible with God. Ravguangc kazauh khou ni tei ngam makpui tuang khat zi mak e twmei tei aniu muh rap rap tuang nai e. Nangniw guay pa towmei nai bam khwan e tei ning e. Mi khou thu aniu rui na Clear for Take Off twmei tuang lairik khat e. Clear for Take Off. Samthau khang, tat thau khang, chaeng danluloumei, kasiamhloumei twmei, anu kumna ni han nuh e mi tuang lairik zanc tei. Hei hei, thau rui hy tuang cho ka tu, Wayne Rice samei rui na hy tuang the. Kamei rui na mei khou tei pari akhat salou e. Mi khou thu, tabui zaeng khou rui na aniu hei ku ngam mak tuang cho? Tabui zaeng khou rui na Ravguangc na swna lwmlou the, ringhpouc khou lwmlou the. Heikumna Ravguangc mei sw the, kapah kuaklou the. Kumna taw thu, khui hei, eagle mouc kaw kumna sam ku nuh the. Kalam khou thu, Bumaengh Nthanmei rui kha puni the. Kamei kahak hei, khoutei try swna bi thau di the. Twmei khou ganv khou tei, sa bi ganv khou, tabui zaeng khou rui na hei ku ngam mak tuang cho? Twmei ganv khou, kamei rui na pari akhat ra e. Mi khou thu, eagle mouc tuang kadui hei, mi hei kabam khat khou kailou the. Puan zunlou pui za the tu e. Kumna mei dui kiu khuay gang the. Khuay gang na, ruaikui, mbum bammei ruaikui bou tei lou the, zauc ta khou twna kak pat the. Eagle mouc na tei ni ruaina kumna kak pat the. Kak pat bi ganv khou tabui sw tha, ruaikui tei rui na krok, krok, krok na, zaylou, zaylou bu khou tei tu ta the. Pheybuay dingza khou guatlouna kapian the, kum kapian the. Kapian pat patmei ta chu paliang bam nuh e, khat bam nuh e, tu nuh nuh e, puat tei kumna tu the. Ruai ne cham chammei, akai tuang local ruai, heimei kumna sw bam the. Kamei hei daihmei pat the. Kasw kaeng ni baihmei the. Heikumna twna, kamei hei tan ni, kaniw pang khou tei tan tap tap the. Kum bammei kahak khou tei, neih khat hei, eagle mouc hei sam pat the. Eagle mouc hei sam pat rana sam nana, sam hiu, hiu patmei tei kamei how thena. How bu ganv khou, kapui daeng khou tei guangna than the tu e. Hei mouc hei tabui cho? Ai ni kumna sam ngam puni bo, sa re. E, nu tram e, nkai tho. O, kau thu sam tatmei mouc zat, zat bai tap tapmei zat de. Nang try sw riu, nang kahui keyna, nang thei na de. Aniu tho, hei khou hei. Chowna kumna, ruai swna kumna kapianna, sam, samlouna kumna aniu thu lung pui zat de. Kapui tei rui na kakhou chamlou rap. Chamlou rap ta pi kan khou tho, tabui sw tha. Kamei hei, o, kulou khwang di ding the, twna. Kamei sam khang ni try sw dat mak khe. Kapian, kapianna kapanty thei mak san khou, kapui rui na saloumei lat lungc khou tei, heikumna tat lana kamei hei ruai ni cham chammei ruai, ruai kui ni kumna kamei hei thei the, twmei se. Zianmei guay, mi saloumei kaba thu, nang aniu khou, God has given us strength. God has given us wisdom. God has given us power. Ravguangc aniu khou tiilou tang the, nang lwmlou nsi singmei nai tuang na ti thu, Bumaengh Nthanmei nang khou tiilou the. Nang kakhou nganglou tho tu si. Kaipouc Khrista khou nganglou tho tu si. Kakhou nganglouna taanv taanvmei kathuic khou kata cancel swna tat tho. Sam ku puni the. Wrong thinking. Ai ngam ni tw ram mak ge. Nkai thu hei tap tap za dui. Ntaimei thu hei tap tap za dui. Guangsaimei thu hian tap tap za dui kai suang. Non-Christian professor ganv khat, Bengalimei professor ganv khat rui na kumna kadilou du e. Ai test sw the. Ntaimei ta ni, tazuangmei ta ni, tungsaimei ta ni, Nagamei nangniw ta ni, test sw lana, ai zauc the kaniw tuang intellectual quotient. Heimei zauc pui kan khou hei khatna bai mak ge de. You are all equal. Nangniw cham rap de. The only thing difference mei tu tabui cho tei thei, trial. Karamhmei khou the tu e. Karamhmei khou thei nina, karamhmei khou, Mei khou hei kai tuang de. Thow thow puni kai e tuang nai the tei. Hei kumna salou e si. Kumna zaeng khou rui sei hei, nangniw khou authority tii the. Tau hei, ruai kui rui na kak patloumei tuang, eagle ruai dui ti kumna, asei hei, Khristianmei nac nunc gaymei hei, karamh mak khou rui, Ravguangc khou nganglouna Poubauhmei pumtan ti thu ai, mi tuang taanv hei taanv puni the, mi tuang project hei sw puni the, mei kandih khou ta tan ai lungc puni the, mei kandih khou ta ai tan gaychamv dinc puni the, twmei tuang chwn hei, mi nang khou pat mak ge tuang nai the tho. As, kai guay tu ngam tumei. Ngam tumei, ngammei zat kasaek na rui na sw bammei zat de tu. Hei wrong thinking. Hamh makmei tuang lungning tei mei tei ning kanei tuang nai tei. Eagle ruai kadui khou rui kak pat lana, kauh thangc, kauh liangmei bam thangc, kaliu kung, kaliam kung ngam nimei tuang, mei ruai tei. Kaliam ku khang karamh makpui zaeng khou rui, sam chada makpui zaeng khou rui, kamei tei, icham chammei local ruai khou na, kapanty san saeng khou, kumna bam lana thei kan the. Aniu Ruangmei chabuan gaymei, asei thu, pupouc kin khou ta kamei rui ta kan the. Tiki ta sei twmei tuang message nangniw chu the. Sei thu, I can, ai ngam ni de, with the power of the Holy Spirit, through Jesus Christ, I can, ai ngam puni de, ai ngam makpui tuang mak e, ai ping mak e, ai sw puni de twmei tuang spirit hei, mei hei chabuan kathuina khou nai rui na, asei thu, taanv taanc thau ru khou, lairik chammei ni, doctor chammei ni, hei khou tw rui na engineer chammei ni, hei khou tw rui na gospel ministry sin bammei ni, everyone, aniu guay hei, I can. Asa thu English lat hei makna, sa thay twmei twna, sa makna, bam bam tei thu, nang hei tw mak khe. Ai Hindi sa thay twmei, sa thay twmei twna, katitna naimei tei se mung da ngam, bam han dut. Hei hei, eagle ruai, ruai kui rui kak patmei eagle na tei kumna, aniu sei tang thu, maan da rui thu khou. Sw rap tu ganv khou ngam, ngam khou ni tuang the. Barack Obama tuang latdanv ni hei the. You can, twmei hei. Nang kai ngam twmei, nang kai sei nganv khou khat swna, black president ni khat sw ka mak ge, nang kai karamna bammei, guang tang ta bei, sa ta, no, you can. Ngam puni de, sa rou rap. Mei tuang latdanv tw rui na, asei e, ngam puni de, ngam puni de twmei latdanv tw rui na, president ni ku ka the. Heikumna phung ni phung chuilou the. Aniu ni asei hei, ngam twmei ta, twmei khou hei. Aniu mpeyna retreat swmei tuang, thei tang sinpui tuang, heimei tuang spirit hei, asei thu, Ruangmei na guay, Zeliangrongmei na guay, ganv kei ru khou hei ti si. Chabuan guay ganv kei ru khou. Kalam thu, Jesus Christ is there. They that wait upon the Lord. Poubauhmei Khrista khou nganglou tho. They shall renew their strength. Nang khang pumtan tii pan the. You will have power, new power. Pumtan than nai pan the. And you will mount up as eagles. Sam thau puni the. Sam thau puni the. Kandih hei nang khang na dutna sw puni the. Kabam kathuina khou. Kumna nang tuang expertise tei nai rap pui ganv khou, nang tuang gaymei guay ta how rap pui ganv khou, nang rui na America tatmei phaan khang, America rui na nang daeng khou guang lin puni the. Heikumhmei tuang kaganv na nai the. Kum zaeng rui na, be faithful, be diligent, and be righteous. Be committed to the Lord Jesus Christ for your strength and wisdom and power. Heikum bam kang khou, your life will make a difference. Nang panty rui bai tap tapmei kandihmei guay khang chaeng hana kasiamhlou puni the. Mei kathuina hei koi guang bammei chabuan guayna hei, mi taanv hei, mi tuang thiak khou tagu rap e tuang nai tei, aniu kandih hei gaanv ka ka puni the, twpui tuang e. Mei kahak hei, asei hei, Silver Jubilee kahak khou, aniu hei tup thau na ta thau ta thau, guang datmei tuang ganv guayna khou hei, tingmik tingmik khou, sei kahak khou rui na kalaimei tei meic kathuina khou nai puni, Kaipouc Khrista khou nganglouna lung e tei twmei hei Thukmei the. Kaipouc Khrista khou ngangloumei tw bammei hei, heimei hei, aniu Poubauhmei khou, with God, I can do all things through Christ who strengthened me. Heimei tei Philippians chapter 4 verse 13. Khrista Jisu ata pumtan tiiloumeipu paan khou ruina ai ramh katana taanv ngam the twmei tei, mei tuang diu daihmei khou tei lwmsi sing kamei nac nunc guay, aniu guay phey ding swna asei ta gut gut rui sa ni e. Kum ta nang khamh mak khou hei aniu mei tuang chorus akhatna tei aniu swan chak lana khamhlou khou, mei khou tu tabui chu tu the. Kumna sa e, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. It is when the Lord has done in me. Poubauhmei Ravguangc ruina alung khou taanv swlouna lung e tei tha, hei the. If Christ is in me, if Christ is doing in my life, then the poor can say, I am rich. The weak can say, I am strong. Even the blind can say, I can see. Mi paradigm shift daihmei aniu khang tii puni tuang the. Hei tuang lu tei aniu mathak khat swan cham khou ni, mathak khat ding thau khou. Tina kahawlou mei lu tei ni. Let the weak say, I am strong. Hei tei, nsuan the ta bammei nang, ai tan the twna sei khou rui sa kan da tho. Kalam thu Khrista tatmeipu khou nang nganglou bam thena. Kumna, mpeyna lungcsi the twmei nang tui, heimei ta ai lungc gaymei di the. Kalam thu lungc gaymei tingpuk kandih kaipoucpu Khrista khou ai nganglou the tuang e ci. Kamei rui alung khou taanv talou the. Kummei zaeng khou ruina, mik tiat bammei maansei tinganvna, ai how the twna sa kan da tho. Kalam thu Ravguangc ruina aniu khang mi talou the twmei tuang the ci. Swan thau khou lou tho. I am still. Say, I am rich. Let the blind say, I can see. It's the Lord has done in me. Hosanna, Hosanna to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Khou rui nganvlou ra khou, mata kat puap Ravguangc khou suaihiam nei khou. Hymdaihmei Ravguangc, khui guang bammei maansei kathui kadai sw chabuan guay the Poubauhmei. Nang kahak ruina kaniw lungc kaguang lungclou pui kang khou ngam makpui tuang mak khe twmei tei phungc lana, ri kamei ganv khou guang tang makmei panty khou lungclou khwan sini, taw khou ruina thu Poubauhmei, gay karuhmei panty khou tei duangloumei sw kan na tho. Kaipouc Jisu Khrista zanc khou asei hei, Khrista Jisu tuang thau tw ruina, lwmmei pang khou ruina, chabuan guay ruh khuay teiloupui tuang the. Jisu zanc daic liangmei sw kan na tho. Amen. Meic guayna dungc kai lana khou.